Amabhela sicoco sinuka insundwa nangamakhokozela njengelefu lemvula. Sengela abantwana xa likhithika sibonyonyana zibutshelezana zingazingangiwa ngabakhwekazi. Phedla nalaselenge umthontyinga noma iphezu kwentaba. Xana zinamaphela phezu kwentaba selenge. Siyacama gusha xa sitshoyo. Sibulisa abantu bakomkhulu, sibulisa kaloku ezo sihlwele. Sibulisa kuzo zonke indawo ehlala abantu abadala. Singene ngetheni kaloku singene emqolombeni, singene emathafeni, singene ezizibeni emachibini emithonjeni. Zonke ezo ndawo kaloku sithi shukumani kaloku mathambo sesikhona. Siyanamkela kaloku apha kweli khaya lenkcubeko yesintu apha kwaVusilanga. Singenisa nani nabantu abathi niyaqala ufika kweli khaya. Wanothi sewufikile suba saphosakala kaloku fumane zisezigqithile ngokubana ujonge ezi video zakudala zininzi mntanomhle. Namhlanje is Saturday the 21st of November 2020. 21st. Namhlanje nje kuba ilolo suka loku Saturday lusuka apho siye sincokole khona ngezinto ezithile, sifundisane, sicebisane, sikhuthazane, into eziphezulu, sizihlamahlongwana, sizama uzijonga bento zikumila kunjani. Kule veki iphele besincokole ngemihlaba. Dinyanisile andiyani wabe sinqole nini ngemihlaba, kodwa besinqole ngemihlaba kwenye ezontsuku apho sithetha khona ngayonke izindidi zemihlaba. Sathi sizawuphinde sibuye sithethe ngomhlaba wasekhaya. Umhlaba wasekhaya ungumhlaba osetyenziswa kakhulu ngabantu abathakatha wena nabantu abafuna ukwenzela wena izinto ezinhle, okanye wena mntu othi ndifuna uzenzela izinto ezinhle. Sincokola loo nto ke namhlanje. Phambi koba singene, abantu kudala besikhangela ke becela amagqabi egwava. Akhona amagqabi egwava, besithe kaloku amagqabi egwava asebrown emva kwezambalela, kuthe kwanethanetha noko siyabomba eza kakuhle. Wena mntu ongawaziyo ke amagqabi egwava anceda into ezininzi njengomntu onengxaki yothoba iweight, umntu ofuna uthoba icholesterol, aphinde abe yi-immune booster. Wena mntu othi ufuna uzibooster nje i-immune system yakho. Wena mntu othi ufuna improve i-skin texture. Wena mntu othi ndine-problem ye-acne, ne-acne spots. Omnye uthi mna bhele ingxaki yam zezi-cancer, ingathi kuthiwa ingandihlasela okanye ndifuna ukuyipreventa mna. Iyasebenza ke kwii-cancer ezithile, i-prostate cancer kunye nayo i-breast cancer. Iyayireduce i-chance yoba ube nayo i-cancer. Akuthiwa iyayitreat, yabetha silungu sika-prevention is better than cure. Abanye ke bayisebenzisele nje oral health, omnye ayisebenzisele ikakhulu i-diabetes. Baninzi ke abantu abasebenzisa igwava for i-diabetes. To an extent ngoku sasisenza iyeza losela silifake amagqabi egwava. Saphele siyeka because omnye is diabetic besingamazi. Athathe liyeza lamagqabi egwava. Ihle iswekire, umntu ngoku iswekire ihle ngendlela yoyikisayo. Athi ozaziyo sithi uzimonitorisha iswekire because izawuhla. Omnye goes to an extent uba areduce kulamayeza asekliniki e-diabetes, but that is not something esinokuxela yona mntu omhle. Iba nguwe ozixelelayo because the day usithi into zakho azihambanga kakuhle uthi wayethe ubhele. Xa sizichaza into zininzi sivale ngalena sitsibe ezininzi ubaselanga loo nto apha. Wena tata ndini othi hey ubutata bam uba yiloo pisi incinci ndithi noba sendibgalele akuphumi nekota i-teaspoon. Omnye athi hey mna ebhele ndibetha imagi yonke mna bhele ndincedwa ngala magqabi egwava. Sithi hey nawe uyafuna ufumana enye into ezawuphungula, athi betha imagi igcwale. Masiyeke ke leyo singene kumba wanamhlanje apho sithetha khona ngomhlaba wasekhaya. Yintoni lo mhlaba wasekhaya? Mhlawumbi masiqale siyincokole le nto lemihlaba yasekhaya. Xa sithetha ngomhlaba wasekhaya sithetha ngalo mhlaba ulapha eyadini ekhaya, sithetha ngalo mhlaba ulapha endlini phakathi apha ezindlini. Sihambe ke mntanomhle sithethe ngalo uthuthu umhlaba, because ola thuthu liyasakazo luya ibe ngumhlaba, uphinde la mhlaba apho kubaselwa khona umlilo. Uzawufumana sibalenda ukubaselwa kuyo umlilo. La mhlaba uphela utshintsha umbala, eminye izaba bomvurha, eminye ibe mnyama rhaya ngokubana kubaswe ixesha elide kangakanani kuloo ndawo. Nawo ngumhlaba wasekhaya lwana oneyawo indima. Omnye xa ethetha ngomhlaba wasekhaya abale nomgquba, kuba kaloku xa ngobe sincokola ngemihlaba sithe umhlaba ngulo unyathela kuwo. So nomgquba ke bayawuthatha bawusebenzise xa befuna ukwenza loo nto yomhlaba wekhaya, bawudibanise nomgquba wasekhaya for loo nto. Masiyincokole ke le nto yomhlaba ukubana
lithini ibali lomhlaba wasekhaya? Masiqale ngoku kubi okwenziwa ngawo lo mhlaba wasekhaya. Eyokuqala mntana omhle, siyenziwa isiphephetho. Niphephethwe pha phakathi kwelikhaya ngoba kusetyenziswe lo mhlaba wasekhaya. Into abayenzayo, bathatha lo mhlaba bawufake amayeza anabo bona osiphephetho abo, namanye kamayeza njengoothwalitye, fakwe nento ezininzi bayayithatha neqokobhela esikolpati nezinye ke izinto esingafuni ukuzibiza apha sibone seniphepethana. Bayidibanise yonke lento, bayidibanise kwenziwe isikhafulo esithi bonke abantu abahlala kweli khaya siyabaphephetha xa senjenje. Ivuthelwe loo nto ibizawuvuthelwa okanye isiwe kuloo ndawo, omnye uyifaka esidulini, omnye uyifaka kuloo ndawo imnyama, omnye isongele eplastikini, oyifaka kuloo ndawo. Soze ke nigoduke bantwana belo khaya. Kanti xa yenzelwe ubani, ngubani yedwa lo ke kubizwe elakhe igama, anikwe uphumaphele kule ndawo, makangaze aphinde azonyathela kuyo le ndawo. Kwenza isiphephetho nesichitho ke xa sibala unumber 2 siphantse safana nayo lena into. Kohluka la mayeza afakwayo xa kwenziwa isichitho. Uzawuva omnye loo nto bekhe sayincokola ubana umoshe nje ukugoduka. Xa ubuyele emsebenzini izinto zakho zihaywire xa sekukhumshwa kamandi. Haywire, izinto zakho zijonge ezantsi uqonda ubani lapha kule ndawo bendithandana kuyo andisafunwa. Nasemsebenzini the xa ndifika njengoba besivalile njengoDisemba, xa ndibuyele emsebenzini ngathi noko apha emsebenzini into yam ayisamanyelwa kakuhle. Injalo ke laa nto uba kusetyenziswa umhlaba wakho kwenu. La mhlaba kuthathwa wona, kusetyenzwe wona umhlaba. Ndikhumbula ngosincokola lento yemihlaba phayana eklasini, omnye umuntu uyabuza ubana lo mhlaba njengoba kuzawuthathwa lo mhlaba ithini lento. Sathi masiyithatheni sijonge le mihlaba. Senze umzekelo phaya eklasini, sathi umuntu uzawuthi apho bekunyathele khona ubana mbothatha umhlaba. What happens is yonke le mihlaba noba ngowuphi, if you've stepped kulaa ndawo, they use the same thing by the way. Xa kuthiwa bewuzoqhekeza emzini, kubuzomosha emzini, kuthiwe kuzawuthatha umhlaba, kuyosetyenzwa laa mhlaba. Abuze omnye uba hayibo, lo mhlaba nje uba nathi singena siphuma nje kule ndlu thina sisinda njani? Kuthiwa hayi kaloku xa siwuthethisa lo mhlaba sithi lona ebezomosha apha kaloku ubuzonyathela. Your spirit is here. We leave footprints kwezi ndawo. That is why amaKrestu up to now aya kulanda ukuthiwa uYesu wabethelwa khona kuloo Golgotha. Basakhangela landa ukuthiwa wayobhabhatizwa kuyo, because stepped kulaa ndawo, ispirit continues to be where you once stepped. Yiloo nto xa sisithi abantu abadala babehlala endaweni ethile, andikho shoba ndawoni apha, kodwa their spirit continues to enjoy kulaa ndawo behlala kuyo. Sayincokola ke le nto ngosidiscuss amayeza, where we discussed into ka-spirit, soul, sancokola khona the body of light, sancokola the other elements. Le nto yenza xa sithethe isiyeza ibe what we are invoking apha eyezeni ukwenzela ibiyeza lisebenze. We tap into esi spirit salo mntu ebenyathele kule ndawo, simbize ngegama. Igama lakho is your code. Leli gama xa ufunwa kusetyenziswe lona, noba sewubhubhile kusetyenziswe ligama lakho, kuthi bani kabani size kule ndawo sizokwenza into ethile. Noba sikwazi eli gama lakho silifunda apha kule grave nto, kwela tombstone, sibiza lona is your code. Xa uthakathwa ngumntu ongapha eCape Town, ube wena ungapha eMpumalanga, zange nabonana, lo mntu uyakuthakatha, want your name and surname, athi ngubani kabani. Abuze omnye bhele, njengoba oThembisa Mkhize bebangaka nje, ngowuphi luza uthakathwa? Hayi mntana omhle, iyeza lisebenza ngendlela ethi lo Thembisa Mkhize simfunayo thina ngulo sithetha ngaye. Omnye ke will go to an extent yomlocator, Thembisa Mkhize ozalwa ngubani, ozalwa nobani, ongumabani bani, ozalwe endaweni ethile. You are locating ke ngoku, you want to zoom in, but ayeyihoye loo nto. Xa kufunwa ubani, kenye ixesha kuthiwa bani othandana nobani bani. Ndiza ke kule nto yale mihlaba, ukuba kuthathwe lo mhlaba, xa kuthiwa kuthakathwa ubani kweli khaya, kuchithwa ubani kweli khaya,
abangabanye abangeni indawo. Is the same thing xa kubekwe ibekelo phayana, elibekelo kwathiwa libekelwe ubani, abangabanye balitsibatsibe labekelo unless ukhandwa kwalo kuthiwe ukuba asimfumani ubani malingene kwinzala yakhe, lizawungena ke. Is the same thing apho xa kuthiwe kuthakathana umakhulu wakho kanye ukhokokazi wakho nobani bani, athi umntu xa eshwabula athi mabani bani, wena nenzala yakho soze nibe nto. Le nzala kuthethwa ngayo ke ayikazalwa, generations and generations idilishana nento ezinjalo kule mizi. Kuthiwa hayi le nto lidabi elaqala kukhokho esingamazi nomazi, wayethakathene nomnye ubani bani, kwaqalekiswa yonke inzala. Sisebenzisa iyeza ke elisebenza ngothethelwa. Mhlawumbi ifuna ke size nayo lento yothethiswa kweyeza. Sidala simane sithi sizawuza nayo, kodwa besesiyenzile ke eklasini yamayeza kule veki kwalipheleyo. So sithi ke isichitho siyenziwa ngomhlaba wasekhaya, kuchithwe likhaya okanye kuchithwe ubani. Umehluko ke phakathi kwesasiphephetho nesichitho, le nto xa uphephethwa kuthiwa phumani niphele kule ndawo, phumani niphele kude kusetyenziswe namayeza abuhlungu. Umzi wawulapha wayaphi, kuchithwa umzi uphele vuthu. Laa mzi ke uchithwa ngezinto ezithathwa phayana. Kweminye imizi kuzawuthathwa wona lo mhlaba, kweminye imizi kuzawuthathwa ingca ukuba lo mzi wenziwe ngengca, kweminye imizi ukuba lo mzi wenziwe ngomhlaba kuzawuthathwa umhlaba weli donga lalo mzi, kuzawuthathwa loo nto. But yinto ethathwa kule yadi isetyenziswe uchitha uphele umzi nabantwana baloo mzi. Kuthiwa noba bayotshona phi abazuba nto, soze bakhe mizi. Naba ke siyababona kwezi dolophu zinkulu, nanku umntakabani uhla enyuka ebangajikela ngapha, kuthiwa hayi wena ubethwe emva kokwenu. Kusetyenziswe ke izinto zekhaya, kusetyenziswe yona imihlaba. Sigqithe xa siya kunumber 3 sithi wena mntu othengisayo uyavalwa ngawo lo mhlaba wale ndawo uhlala kuyo. Apha ke sithetha ngomntu othengisela kokwabo, whether ungubhele onesigodlo unyanga abantu. Bazawufika abantu abathakathayo bazonyathela kule ndawo, bawise loo nto bayiwisayo, bayikhabakhabe emntana omhle uba mayiqokelele umhlaba. Bazawuqala egeyithini ke bangene, bazofika nalapha endlini, bazochopha apha esigodlweni, and then bazawukwena mntu unyangayo ke eyona nto bayifunayo ngulaa mhlaba namayeza la uzawubanika wona, kuba la mayeza uyawathethela. Kuloo nto bayenza ixesha elininzi bazawuphatha isiphondwana esithile esinamayeza adontsayo. Njengoba wena uthetha, badontsa le nto uthetha kuyo, le nto uthetha ngayo, badontse sasihlwele. Ukhona komnye utata ukhe wawazama wancokola some of la mayeza, ngala mayeza athwebulayo ke lawo, ngala mayeza kuthiwe kutsalwa ngawo intlahla. Bakuthathela yonke le nto uyizamayo. Xa befika endlini nala mhlaba banofa izinto abazawuzithetha, kuzawuthiwa le ndawo, bathetha la mhlaba, le ndawo ivaliwe akusangenwa. Uzawuqhumisa ke wena eso sibunge sakokwenu wenze nje buqhela ukwenza. Siyithethe ke inyani emsulwa. Athi xa ithetha umntu ithethe inyani ndimhle phambi koKristu. Aba bantu bathweleyo banezi zigubhu, truth be told, ezabo izinto azithwebuleki lula, because kaloku bona abamanga ngezihlwele, abamanga ngeentlahla zabo, bame ngesi silwanyane, ngale tikoloshe yakhe umntu, lo mfene yakhe, lo mamlambo wakhe, loo nto yakhe, loo nto ayisuka nayo. Ayithwebuleki ke laa nto. Wena mntu othi ufuna uthwebula laa nto uzibizela ukhwembe-khwembe. Abantu babethwayo ngaba bazisebenzisela amagqabi neengcambu namaxolo, basebenzisa amanzi baphahlayo babize izihlwele, ngabo abanezo ntlahla zithwetyulayo. Funeka ke wena mntu unyangayo from time to time uyazi bapha ekhaya ubiza mntu wumbi. Ba-arrogant ke abantu abasebenzisa amayeza. Sixela uba yena wazi amayeza ugqitha wonke lo mntu uphilayo apha phandle. Athi naxa sebothwa kuthathwa iintlahla zakho uyaqhubeka uba nenkani. Kanti ngokwakudala kwakusithiwa igqirha ixhwele alinyangi nasekhaya, kuba kaloku xa sekusithiwa kubethwe wena, ubethwe wena ngalamandla akho, uzawukwazi njani ke ngoku kuphinde
uzikhulule. Siye sithi ke from time to time kakufumane isandla somnye umuntu hambe uyovovoloza emzini omnye umuntu baze bakuchelele. Ayithethi loo nto uba awazi wena amayeza, kodwa isihlwele esi siyancediswa siyothatha isihlwele zomnye umzi. Kufana naxa umane uthi nje apha etywaleni uyabethwa, ubethwa ngulo mntu umnye, soze umoyise laa mntu until ufumane umntu oza kukuncedisa. Siye kunamba 4 sithi le nto iyazenza ke izinto zokuthwebula. Uzawufumanisa abantwana balapha ekhaya wayekleva umntana walapha ingqondo yakhe ngoku unento ezozelayo esikolweni. Ukuba bafumananga incwadi zakhe lo mntana, ipeyinti, underwear, loo nto ithile yakhe lo mntana, bathatha umhlaba lona wako wabo. Nibona umntana engasafuni nosibona isikolo, umntana owayethanda isikolo ngoku hayi lo mntana lona uvalwe esikolweni ngalo mhlaba walapha, wathethiswa lo mhlaba kwathiwa banika bani. Siyakucela thina bungaze uphinde uyenze into yokuya esikolweni, uzawufa. Umntana abe too terrified into yesikolo, noba nimsile ngenkani uyafika abe yindlobongela. Uzawufika umntana ebengathi unamafufunyana, kuba kaloku le nto xa isetyenziwe isetyenzelwe ukuba isikolo esi ibe lutshaba lwakhe, ibe yinto angayifuniyo. Njengoba sitshile uzawuba nentloko, uzawukozela xa famba ye esikolweni. Uba ufikile uzawubetha abanye abantwana, uzawuba yingxaki, uyabizwa mzali, umntana wakho wenza into ethile. Xa ufika phayana esikolweni umntana ingathi akayana le nto ithethwayo. Xa efikile apha ekhaya nizama uhlala naye umntana phantsi nilikhaya, le nto nithetha ngayo ingathi niyamtyhola. Umntana kayale nto kuthethwa ngayo because kaloku kuthwetyulwe ingqondo lena yomntana ngawo lo mhlaba walapha ekhaya. Ininzi ke le nto, siyitsibekele kuba sesithi 16 minutes sileqe koku kuhle, nakhona sizawuqaleke ngathi ngumgqa kwetyilifa. Eyokuqala ke, indoda ethile xa ilande unkosikazi wayo kuloo kona, zimbini izinto abaye bazenze. One of the following: omnye kuzawuthiwa lo mfazi makeze nomhlaba wako wabo. Laa mhlaba wako lo mfazi wafika udityaniswe nomhlaba walapha ekhaya, elo xhwele liyidibanise le mihlaba, lenze isibambelelo kubambeleliswa aba bantu baphilayo nezihlwele zabo. Over and above laa nto yotsiki, over and above laa nto yobana siye sayenza loo nto yokubana babeze ngapha naba baye ngapha kwaxhelwa ezixhelwayo. Kodwa ngoku selikhaya linye, ungumzala wena ayangomzala, ndikusibari kaloku awungomzala, abanye bayibhude le nto uba kaloku sesikhulele ezilokishini. Over and above loo nto kuzawuthatha le mihlaba yale mizi idityaniswe le mihlaba, kwenziwe into ibenye ngale mihlaba yomibini, iyokombelwa kulo elikhaya lakulo myeni apho unkosikazi angunkosikazi khona, ukwenzela uba umfazi angaphinde emke kulo elikhaya. Kanti abanye bathi kuzawuthathwa umkhonto bayilwe ke, abanye uyathi umfazi wawuza nomkhonto kokwabo uzohlonywa kule ndawo. Bayayoyika ke abantu into bakuthathwa izinto ezibukhali, kuba kaloku ezi zinto zezi ziye ziguqulwe ngabantu abathakathayo. Umkhonto ungena endlini, kuthiwa sibulawa ngumkhonto lapha eyadini, thina sicima ngumkhonto othakatha, kanti ngulona ufakwe sithi. Iyaphinda ke le nto njengoba sigqibo yitsho apha ngasentla, wena ndoda ethi ifuna umfazi, uthetha ngalo sisu sambonayo phaa usajayiva naye, nisancuma kunye, mane niyotya ipizza kunye. Uthi xa ubona uba ingathi into yam nalo sisi iyadibana, le nto yam nalo sisi iyeza iza kakuhle, uthatha umhlaba apha ekhaya kwiindawo ezithile apha ekhaya, indawo ezithile apha ngaphandle, udibanise neento ezithile lide ke libali, and then lo mhlaba udibanise namayeza athile. Uye emaxhantini kokwenu apho uzawufika uthethe nabantu abadala, uthi nanku bani kabani ongumabani endimthandileyo bantu basekhaya, endifuna zoba ngumakoti walapha, enzele abazalithi, ibe ngumntu otshayelayo apha ekhaya, endifuna ufanaye, endifuna uba azibe ngomnye wabantu abasilayo kwizinto ezisilwa ngomakoti. Ndicela ke abantu abadala nimthathe nimenze umakoti wenu, nangona engekabi nguye nje. Niqalise uxoxa ibhunga nabantu bakokwabo, ukwenzela uba xa sesiyilungisa le nto, ibe le nto seyilungiswe nanini izihlwele zasekhaya. Uthatha ke lo mhlaba walapha kokwenu, noti kokwabo. Uyenza nini loo nto? Uyenza emva kuba lo sisi
bezile ezoncuma nawe apha nje banincuma njengathi senitshadile ezintwezi. Ithi iBhayibhile mandiyeke iBhayibhile. So ithi ke lonto yalomhlaba uyayithatha ke uyambophelela ukuba abe ngumuntu walapha ekhaya. Usebenzisa ke kwalomhlaba walapha ekhaya. Uyayazi ke gqirhandini buyafuna uyothatha umhlaba wako kwabo umthwebule, uthathe lamhlaba uthethise lamhlaba ukuba bani awusengo walapha. Uza kukhumbula noba sewukude. Asizenzi ke ezo zinto, bakhona abazenzayo. Nawe ungazenzela ezo zinto mntana omhle ukuba uyafuna. So sithe ke uyayenza lonto yokuthwebula. Satsho ke ukubana ikhaya eli liyamanywa ngomhlaba wasekhaya. Ikhona lento ibikhe yancokolwa yila group ngokuya kwakuthakwa lento kuthiwa, ndifuna igama lesixhosa ke ngoku, igama lokuxolelanisa. Bendikhangele lo gama bengafuna ulithetha ngenye ilanguage kodwa ngeZulu bazawuthi inhlambuluko. Mhlawumbi nangesixhosa yilonto siyahlambulula. Xa kuzawukwenziwa lanto, inhlambuluko yenziwa xa kutheni? Ukuba apha phakathi kwekhaya siyakrwempa-krwempana njengayo yonke le mizi, ubhuti akafani nomdadewabo, udadewabo akafani nobani, apha phakathi kwekhaya sisalwela into zasekukhuleni, ulwela ubana wena ngoku awunento awunayo zange kuziwe kuwe, okanye wena wangcwaba wedwa abanye batya imali yakwaSanlam. Abakho ifemeli ke ixesha elininzi zilwela ezo nto zingenasihlahla, kodwa phakathi kwefemeli bayinto enkulu elwisayo ifemeli zingavani. Kuba khona ke le nto kuthiwa inhlambuluko ethanda ukwenziwa xa uzawukwenza imisebenzi emikhulu, imisebenzi yezihlwele, mhlawumbi kuthiwa kubuyiswa elixhego okanye kungeniswa abantu abadala ekhaya. Kuthiwa phambi koba le nto mayenziwe masihlambulule, umntu atsho ukubana ubambe bani ngentliziyo. So imihlaba ke yalapha ekhaya iyasetyenziswa ke kuloo nto injalo, kudityaniswe kwela yeza lizawusetyenziswa, because kaloku xa sakwenza le nhlambuluko before yenziwe, xa yenziwa ngumntu okwazi uyenza le nto ozimiseleyo, sizawukhupha izichitho kuqala. Uzawusinika into zokhupha izichitho, into zokhupha amayeza, yonke nje le nto ifakiweyo imdaka, ukwenzela ukubana xa siya kule process yongenisa ootatomkhulu ungayi unesimnyama phayana ufumanisa uba wena wedwa usithekile, abanye bayancedakala. So lamhlaba wasekhaya uyasetyenziswa kwezo zinto, kodwa uqala uqinwe ke lo mhlaba ukwenzela ubana ungasetyenziswa umhlaba omoshakeleyo. Ininzi ke lento le, ndizama ujonga ixesha sesisithi 22, ndijongile njengathi soze siyigqibe. Hey, mandibale ezimbalwa, mandithethe ngalena ukuhlanjwa komuntu obechipile. Xa ubuthe wachipha ixesha elide, omnye uneminyaka mhlawumbi akasaziwa nazinto zalapha ekhapha. Into zalapha ekhapha kaloku ziquka nezi mhlawumbi apha sineento zethu apha esime ngazo apha oothikoloshi bethu. Ngoku lo mntu wayechiphe ngoku akaziwa zento zalapha, so uzawuhlanjwa ngomhlaba walapha ekhaya xa efika. Xa sesithetha ke ngayo le mihlaba ininzi lento njengoba nsithi bandisakwazi uyigqiba ngonjonga ixesha. You'll remember ngoba sithetha ngothuthu lwekhaya, sathi uthuthu wena mntu uthe waphuma izilonda, wena mntu waphuma into ezingacacanga uba ngathi ujikela ngapha kuthi uthakathiwe kodwa uthakathwanga wena, ufuna nje uyodibana nothuthu lwasekhaya. Akusekho mathuthu ke kwezi ndawo sihlala kuzo, ba kaloku ngoku sinezitovu ezivutha kamnandi, akusekho nto ithi makubaswe phantsi. Now le mihlaba substituted imithuthu ke, sowuhlanjwa ngawo la mhlaba kuba ngowalapha ekhaya. Ezinye izinto ezazifuna umgquba, kuthiwa wena funa uba udibane nomgquba, umgquba ugalelwa amanzi uhlanjwe ngaloo nto. Asisenazi intlanti nasezilalini. Intlanti into nje uba xa sicinga ukwenza lo mqombo kuthiwa nabu buhlanti, kodwa bu-empty. Asizuthi kasizuyenza into ibifuna umgquba. Sithatha yona imihlaba lesitsho uba le nto ibiza kwenziwa ngumgquba abantu abadala. Ekhoyo into niyayazi uba sinazi inkomo nantsi, ndijonga ixesha, hayi bantu abadala masiyekeni ilalo ukwenzela uba ingabi sabande ukugqitha oku. Siyabulisa ke kwabantu besithumile, sithi kube chosi kubo kube hele, xa sitshoyo sithi camagu.